Jetzt nummol für mich, warum gängen wir heit als Sträfling? Mir gehn net als irgendwelche Sträflinge, mir gehn als die Daltons. Die Daltons? Hast du noch nie was von Lucky Luke gehört? Ja doch, en Lucky kenn ich schon, der geht mit ihm in die Arbeit. Lucky Luke, der Mann, der schneller zieht als sein Schatten. Schneller als sein... Das geht ja gar net. Halt's Maul, Averell! Wie nennst du mich? Mei, oh mei. Jetzt pass auf, die Daltons. Er ist der Joe Dalton, der Anführer. Er ist der William, der Coole. Ich bin der Jack, der Versöhner. Ja, und du bist der Averell, der Dumme. Und warum bin ausgerechnet ich der Dumme? Weil mir möglichst authentisch sein wollen. Und jetzt geh her. Okay. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.